video to aro nabonabo naki, content to nabonabo naki, YouTube to charibo naki na, moi la purana account to monetize la na off kurishe. Hello. Thumbnail te aro title te sai kena kun kun moi la channel te ahishe, apni khan sob moi la channel te welcome kuri ase dei. Apni khan bhabi thakibo aro apni khan shock hoi thakibo, moi notun channel te kile ahi ase aro notun channel kile khulishe ena bhabi thakibo apni khan na. Aro purana account te, purana channel te content khan toh kile nana hoishe, kile upload nokura hoishe ena bhabi thakibo apni khan na. Hoilebi moi purana channel la problem toh olop share kuribole mon ase apni khan ke. Moi la purana account toh monetize la na off kurishe. Etu para moi nathala hoishe. February te off kurishe de moi la monetize toh na. Sabi ena off hoina ase. Moi ke first toh Apple video banabo ena ahishe, toh moi Apple video banaishe. Hoilebi etu banaile bi khuli dia nai, aro re-appeal dikhi ase na apni khan yate. Toh etu ke rukhibo lage. May te apply kuribo pare etu na. Etu para alchi hoina thakishe moi na, video toh aro nabonabo naki, content toh nabonabo naki, YouTube toh charibo naki na bhabi thakishe moi. Hoilebi apni khan la morom dikhi na aro apni khan la support dikhi na moi bishi khushi pai thakishe. Moi bahar te ola time te moi la subscriber khan dikhi na moi ke video toh kile nathala hoishe ena bi koi thakishe moi ke, aro purana video te comments te bi koi thakishe moi ke, kile apni content toh nana hoishe, apni la vlog ke miss kurishe, upload kuribi na, ena bi comments dishe moi ke na. Toh etu khan dikhi na moi bishi khushi paishe de. Etu para moi notun account ekta khuli lobo naki ena bhabi thakishe. Toh aji toh moi khulishe, apni khan la osor te aji toh ahishe. Apni khan bi morom para moi ke aro support kuri dibi, aro subscribe bi kuri dibi. Aro apni khan etu ekbar bhal para sai lobi na, kunuba jani ase koile toh morom para moi ke koi dibi na, apni khan moi ke bi share kuri dibi na. Moi bi etu purana account toh bhal hoishe koile etu bi use kuribole try kuribo etu bi na, aro bia hoishe koile toh upai nai. Aro guys, moi purana channel la naam toh change kuribole ase, aro notun channel hi Khengs Tai use kuribole ase. Toh aji toh moi Khengs Tai, I'm back with you all. Apni khan ke entertain kuribole karne aji toh ahishe de, aji para start kurina moi content khan toh anibole try kuribo de. Apni khan bi ki content khan sabole mon ase, moi ke comments kuri dibi, moi apni khan ke pohonchai dibole try kuribo de, guys. Video bi koi koi na bishi lamba hoi ase toh. Have you seen my pimples? Pimples bi eman dangor olai na ase moi. So guys, moi video toh yate end kuri dibo. Apni khan bi moi la video toh share kuri dibi morom para, aro apni khan bi subscribe kura nai koile morom para subscribe kuri dibi, aro like bi kuri dibi, share kuri dibi de. To guys, moi la video toh yate end kuri dibo. So manu ke take care, stay safe. Next content te aro moikhan log kuribo. Bye.